Ye letasi lahe ye mfumtsanu inu wandru wadjuha washelewa ya ukaya harumwa elesiwa la Ndzuwani, makhsus ndo harumwa ye bandari ya hydrocarbures iho Mtsangamuhuni harumwa elesiwa la Ndzuwani, ye bandari yiunguha mabaki ya mayili. Embidi ngiyo ho baharini, ne mbidi ngiyo ho pvo dju. Ne ajali inu yandisa randzi ndo wakati ya dhuhiri ye cyclone Kenneth harumwa ye ntsi yahatru, ye bandari inu ika yandisa hundrana na mashaka. O udziro waparihaniha ndapvo ya ukaya e sirikali ngwadjatanabahi eze tabu zidjo parihaniha maudu yeka itimu hama nde namna yatimu leo. Hunu ha ndzia za simu Mohamed El Had, mdzima mengoni mwa owarumishi wahe le daho la hydrocarbures rangu nde iho Ndzuwani, harikubalia uonesa eze tabu zidjo parihaniha ne mashawiri yatsahwao ye makati yanu ili e lasantsi ye gazuwali nana ele gashi litsikose harumwa elesiwa la Ndzuwani. Zinu harikubalia baada rimhoji ha ndzia za simu Mohamed El Had. Sendra mbio ha haraka, rirekebeshe shidagoni. Introngo ini, be yo tsi mrekebesho wa daima, wo mrekebesho wa dharura wa muda, ridemande tuyau flexible Moroni katsoshinda wariveleshe yo ha haraka, itso paro metra 150 au 200, ridjuwe ra connecter, ntsa ripvala rishite pvale tuyau zile zilo pvale, riconnecter na ontsini pvale pvale pare, mana katsura rarumia tsena eni ha utahadhari kamba pvahidjiri udziro, ridjuwe markabi yadunga kamgwa pvendze rifanye hazi, na hambie sirikali ifikirie ha haraka. Suala lini liparwe djawabu mufidi, mana ini ikodzo be Ndzuwani tsi nde yakodzo ukewayo. Ijimla ya idaula ya upvamoja wa masiwa Komori nde yakodza, mana ankiba nyengi ya mafura ya Komori yo kade Ndzuwani pvanu. Hakika emadji ndo mdzadze wa uhayati. Zinu zioneha hapvo yakaya ye mfumnne inu iwafikiyo tarehi 22 yaho mwezi wa mars ndo usiku muhuu wa usherehi ye madji ha daraja ya dunia. Na holiho nde madhwamana wa Komori ha udungana ndawo ne madhwamana yahe Umoja wa Madola, wende na uzungusa mdji ha mdji hula mahalani ikao ndo hukao tsimbwa kawaida emadji, ili waone eka hakika emadji yanu ngayadjo shinda yanose ye maraiya waparihanihao harumwa emabavu mbali na mbali. Sha ha masikitifu, hata owayenshio hunu Moroni kwatsu shinda uparisa madji lera 24 ha lera 24 takriban. Ndrongoo ikao ngazitaabishao emaraiya owendji wahao. Hama ndapvo rapvirilia rangu Talen, Omar Kassim, nana pvanu wa Gasto, mndru nguhisi ya uka emadji yehidja pvo tasi hohondra saa 4 yapvo lala unono, kapvatsi mndru upariso komba la madji ho djumwa yapvo. Yapvo ezabaki ndo upara emadhwamana wahusiwao nele suala linu wadjuse zitswa, emana ekarni rilo nayo inu kaitsi kiasi ya uka mkomori yake kano madji mema kuyadjo hamba eka yende mwendo yaparihaniha yambwa yarudi yarengwa. Zinu habari za udunga. Ile daho la Comores Telecom watayarisha mahafala ya usamia nao ya nyumeni yambwao Fibre Telecom, ikao inu ngedjao harumwa omva wahe triple, inu nao ya nyumeni yaho omva wahe mawasiliano ha ndzia zahe internet, omva wahe ye téléphone, harumwa omva wahe ye portable, harumwa omva wahe télévision, sha wadjau harumwa omva wahe ye téléphone ya fixe. Na inu namna ya usahilisha emaraiya haswatan wandru wontsi pia randzi wanazioni udja wandru wa biashara nana wandru wa mabiro ya hazi. Namna ya utsaha leo wasahilishe emaraiya hapvo yaka ngwaelewao ukana emawasiliano inu nde ngao ndzima maendeleo usoni ya haina ntsi. Sha wadjau irengwa fuvu ni raisi wahe Huawei ha ndzia zahe libara la Afrika ikao haka hadhwiri harumwa omkontsi unu. Na inu namna ya mikao nge paro triple ye fibre inu ngedjao isahilishe emaraiya na hashibesheleya inu ndo mara ya pvili harumwa ezentsi ikao zahe ebahari Hindi wikao e Komori ngwao wa pvili harumwa zentsi zirumiao enao ya nyumeni ya triple harumwa omva wahe fibre. Na holiho nde mudiru jimla wahe lidaho la Comores Telecom, Said Ali Sheihani, ngushukuriyo na upara wa Komori wende wandjie harumwa enao inu ikao ngedjo usahilisha emaraiya harumwa omva wahe mawasiliano, heze nao za nyumeni randzi ye télévision harumwa omva udja ye fixe nana ye portable. Ukaza kifu ye mfumontsi yinu harumwa ele daho la American Corner, Omsomo waka handaliwa watrangazadji 20 ha daraja ya utsaha e matrangazo ya ukata shawiri. No msomo unu upviri harumwa hawa ndjema pvandza la ntsihu sita za msomo, haina mtrangazadji harambushiwa izo ikao nde yapasa yafanye ye makati yanu habesheleya. Eze barnamaji inu zihudumlwa ne ambassade ya Marekani idjihundrao iho Bushini ilo na mbawa ya warumishi harumwa elesiwa la Ngazidja. Ahmed Bakari ikao nde yahundra barnamaji yahe e projet inu, hashukuria watrangazadji 20 wakubali warenga funvu, sha wajau habesheleya e mafundi wakausomesa omsomo unu marahaba, holiho nde namna watrangazadji warenga omsomo unu. Ufanye hazi zindru adjirandzi ndo waswili harumwa ijuso. Wala mimi yo nadjo espérer. Harumwa o mkontsi ra ufanya unu, kaya rishinde riappliquer. Ika rishinde riappliquer ze réseaux zahatru, haina mndru harumwa e page Facebook yahe, harumwa e page Facebook yahe média yahe, rishinde ritsodo tia mbapvi, ngamina yakini ukaya e maraya ngwadjo uzoweya e namna he juso. Donc voilà, ntsina uka mleha ku djo buliya fundi bahi yatekeleze ze shukra zahe. Kati la libérer wandru, mana wandru wasa walemewa, na wezi hazi zafanyishiha kazidjaka ntsashi. Donc voilà, zo ndizo nakandza nitekeleze. Amara sa tsena ngambeshelo marahaba ho e namna mwadjibaliya harumwa o msomo unu. Ne mtaalamu yaka walimisha omsomo unu fundi Ali Mwandjie, hasherezeza watrangazadji wabeuhe ye siasa, o wandzani, o unanya wafanye hazi ye namna ihutajiwao. Naye nguparo haina mtrangazadji yarenga omsomo unu, yatsilale hondanisha ama yarumie omsomo ya uhundra eze pvandza za ntsihu ntsanu, uwaswili ntsihu sita yadjihundra harumwa ele daho la Amerika kona. Alama ya ukaya, ngapvo ndrongoo zahe hazi inu mwazelewa. Ndrongoo zahe hazi inu mwazelewa ndo ukaya journaliste kadjaparo ka mdjizi. Journaliste kadjaparo ka mdjizi ya kantsi ukaya, apvo hesa ngudjuo. Sha journaliste haina tasi yadjuha, ngilazimu yasome, ngilazimu yafundishiye, pvanu ho yatsuka hwidjuwa. Harumwa ye le tengwe linu ngapvo madhwamana. Ndjorenga mfano hama ni mwandzani wangu Rabiata, wo rédacteur en chef wa kamili. No, haono ukaya ngudjo harumwa ye formation inu, haukaya ladhima ngedjo msomesa pvanu ngo. Yandzao mrenge mfano unu. Welewa ukaya journaliste, haina tasi yadjuha, ngilazimu waye yasome, yafundishiye, elewa, haukaya eka kadjasoma, kadjafundishiya, kadjelewa, yapvo kana ushindo eleza mndru. Ndrongoo utso uzelewa, yapvo kuna ushindo zambe mndru. Na iyo ndrongoo wakati nyi uishiya harumwa ze mbawa za matangazo mbali na mbali, mndru ngo ndrongoo kamtsuelewa, na pvala yeye, ye lugha ya ndrongoo, lugha ya shikomori, fasili, ya lazimu mwelewa, sha kamtsuelewa izo yambao, hauka pvala waye, ze ndrongoo yambao, ye katsuzelewa, apvo nge ko yadjo amba ushinda ya welezezo. Izo ndi za handani. Eza pvili, pvo yaka ngamina mndrongoo, neshelezeze wanashe wangu, wana hangu, ukaya, ye hazi inu, inu tsi hazi yangu. Sha, nyinyi mdécidé ukaya, harumwa ze hazi zilo hunu duniani zontsi piya, inu ndiyo mwandzo mfanye. Apvo yo shuwa mwafanya. Sha ngilazimu mdodjuwa ukaya, nganyi harumwa hazi ndziro haswa, pvo yaka ngasi harumwa ledjera la Afrika linu, haswa pvo yaka ngasi harumwa ledjera la harumwa yentsi ya Komori. Haukaya, e journaliste, wo mndru pvoko, inadi, udjoka utaambishiwa. Udjoka utaambishiwa, haukaya, emba mshahara, yo mba mititi.